¿Qué coño hacemos con la gente que come en el cine como si fueran un hipopótamo masticando sandía? ¿Qué hacemos? ¿Les ponemos un bozal? ¿Los ponemos en una sala aparte y que se muerdan entre ellos? ¿O hacemos como que no pasa nada? Yo a más de uno le he dicho, chacho, que queda hora y media de película, cómete eso tranquilo. Si es que cuando te cuadra que hay 2 o 3 masticando así, más que en el cine, parece que estás en el musical del Rey León. Hay algunos que parece que mojan los nachos en pólvora. ¿Y qué me dices de cómo beben? Si parece que están vaciando una piscina con una pajita. Chacho, que se te acabó la Coca-Cola ya, asúmelo y suelta el vaso ya. Después te compras otra. Es que esta gente no afloja ni cuando hay un silencio. Yo me estoy comiendo un nacho y la película se hace un silencio y hago... para no molestar a nadie. Me he estado informando y por lo visto esta gente queda media hora antes de que empiece la película para planear la estrategia para hacer el mayor ruido posible y jodernos las películas a todos. Déjame en comentarios si eres como yo, de los que le pondría un silenciador en la boca a esta gente, o si eres de los que comen el cine como si fuese un dromedario. Dejamos este vídeo por aquí, que yo sí que voy a hacer ruido comiendo ahora.